Ramadan, welcome holy month Ramadan, ahlan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah pangkal otak kepada segala ibadah. Maka ibadah yang kita lakukan hendaklah tersimpan di situ harapan daripada orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga ibadah yang dilakukan itu menyimpan harapan berupa pengkabulan penerimaan dari Allah ibadah yang kita lakukan, dan juga keberkesanan ibadah itu dapat dinampak kepada perilaku kita, perbuatan kita, tindakan kita, tutur kata kita. Maka doa atau ibadah yang seperti ini yang diiringi dengan doa kepada Allah akan membawa kesan kepada orang yang beribadah. Apa yang perlu untuk diperhatikan adalah doa yang bagaimana supaya dapat membawa kesan kepada ibadah yang dilakukan kepada orang yang melakukan ibadah. Tentunya doa yang diterima oleh Allah itulah doa yang membawa kesan kepada orang yang berdoa. Karena seseorang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, terkadang doanya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tiada makna kepada doa walaupun orang itu berdoa. Maka dengan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang beberapa hadis yang daripada hadis itu dapat kita petik tentang adab-adab doa yang kalau boleh kita bahagikan. Adab doa terbagi menjadi dua bahagian, adab yang zahir dan juga adab yang batin. Yang kedua-dua adab doa ini bila mana kita lakukan, maka insya Allah sesuai dengan janji Allah, doa itu pasti dikabulkan. Ud'uni astajib lakum, berdoalah kepada aku akan kabulkan doa kamu. Adab yang pertama bagi orang yang berdoa itu daripada adab yang zahir adalah orang yang berdoa memperhatikan sumber pemakanan yang dimakan oleh orang itu sumbernya halal, dan juga makanan yang dimakan pun juga halal. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda menceritakan tentang seseorang yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Dan Nabi menceritakan tentang seseorang yang dia bermusafir dan dia menadahkan tangannya ke langit merayu kepada Allah, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Akan tetapi makanannya haram, minumannya haram, yang masuk kepada mulutnya itu adalah daripada yang haram. Bagaimana akan diterima oleh Allah doa orang yang sifatnya seperti tadi? Fa anna yustajabu lahu. Macam mana akan diterima oleh Allah doa orang yang seperti ini? Maka daripada hadis ini Nabi menekankan tentang pentingnya sumber pemakanan, baik sumber rezeki kita beli untuk makanan ataupun sumber makanan yang kita makan itu adalah mesti daripada sumber yang halal, agar supaya energi yang keluar ketika kita berdoa berasalkan sumbernya itu adalah daripada sumber pemakanan yang halal. Maka doa ini adalah doa yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Adab yang kedua ketika seseorang berdoa adalah membuka pintu langit untuk doa yang akan kita pohonkan itu boleh naik ke langit dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bila mana kita membuka doa itu dengan memuji kepada Allah, alhamdulillah, dan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pujian kepada Allah kerana sifat orang yang kalau orang mempunyai sifat terpuji, mesti akan menampakkan sikap yang terpuji. Kita bila mana berdoa memuji kepada Allah, tentunya apa yang kita dapat daripada zat yang maha terpuji adalah satu tindakan yang terpuji juga, yaitu diterimanya ibadah kita atau doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun berselawat kepada Rasulullah sebagai pembuka pintu doa disebabkan oleh kerana doa yang kita lakukan
kita tidak akan reti bagaimana berdoa kalau tidak diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa dibuka dengan pujian dan salawat karena yang maha terpuji akan menampakkan sifat terpujinya, yaitu yang baik dan positif. Yang kedua adalah Allah yang mengajarkan kita berdoa di dalam Al-Quran, dimulai dengan Alhamdulillahi Rabbil Alamin dalam surat Al-Fatihah, dimulai dengan pujian, lalu ayat sebelum yang penghujung adalah isinya doa, ihdinas siratal mustaqim, berilah kami petunjuk jalan yang lurus. Itu doa, tapi awal ayat dimulai dengan pujian. Maka kita ketika ketika berdoa, memuji kepada Allah, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu adab yang kedua daripada kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga daripada adab yang zahir adalah bila mana kita berdoa menadahkan tangan kepada Allah adalah lebih baik bila mana menghadap kepada al-qiblah. Maka ini adalah bahagian daripada adab-adab yang zahir ketika kita berdoa. Adab yang berikutnya daripada adab-adab yang zahir adalah tidak tergesa-gesa untuk datangnya kabul dari Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi bersabar untuk menunggu akan datangnya kabul dari Allah Subhanahu wa taala. Adab yang berikutnya ketika berdoa kepada Allah, jangan sekali-kali berdoa meminta keburukan, baik untuk diri sendiri ataupun untuk orang lain. Mintalah yang baik-baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah beberapa perkara yang berkaitan dengan adab-adab yang zahir. Yang terpenting sekali daripada adab itu adalah adab yang batin. Adab yang batin ini kalau boleh kita bahagikan dengan 3 bahagian utama kepada adab yang batin. Yang pertama adalah al-khusyu' atau al-khudu', yakni merendah diri, menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berdoa menunjukkan kita lemah, tidak ada upaya, tak ada kekuatan yang ada pada diri kita. Ini adalah adab yang utama ketika kita berdoa sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah, wahai sekalian manusia, kamu semua fakir kepada Allah. Artinya datanglah kepada Allah dalam keadaan kamu fakir. Jangan tunjuk apa yang kamu punya, walaupun ada sesuatu yang kamu punya, pada hakikatnya apa yang kamu punya datangnya juga dari Allah yang bila-bila masa boleh diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Antumul fuqara, kamu fakir kepada Allah Subhanahu wa taala, datanglah kepada Allah dengan kemiskinan, dengan kehinaan, dengan kefakiran, dengan sangat memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita berdoa membawa kepandaian kita kepada Allah. Jangan kita berdoa dengan kita ada sedikit membawa kelebihan harta yang kita punya ataupun apa saja. Maka kita pun berdoa, tapi dalam hati kita, aku ada kepandaian, aku ada kelebihan, aku. Jangan membawa sesuatu pun ketika merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adab yang pertama, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Mintalah kamu, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala tadarru' dengan khudu', hina, merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Adapun adab yang kedua daripada adab yang batin ketika seseorang itu berdoa kepada Allah adalah al-yaqin, adalah yakin kalau doa kita itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salullaha wa anta muqinun bil ijabah. Mintalah kamu, berdoalah kamu kepada Allah dalam keadaan kamu yakin doa kamu itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, dan inilah perkara yang penting juga, adalah ar-ridha, yakni ridha, pasrah, menerima kepada bentuk kabul daripada doa yang kita pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah dan kita yakin doa kita diterima oleh Allah, dan kita mesti ridha dalam bentuk kabul yang Allah akan berikan kepada kita atas doa yang kita minta kepada Allah. Di dalam doa pun juga Allah ingin mendidik kita agar supaya kita bila mana meminta kepada Allah adalah kita tidak menjadikan Allah mesti beri apa yang kita minta.
Kalau kita mesti mendapatkan apa yang kita minta, pada hakikatnya kita ingin mencari kepuasan hawa nafsu untuk dapat apa yang kita minta berbandingkan apa yang terbaik untuk diri kita daripada apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia terbiasa dapat apa yang diminta, maka dia akan bersandar kepada dirinya, karena apa saja yang dia minta pasti dapat, maka dia akan bergantung kepada kemahuan diri sendiri untuk dapat apa saja yang ia minta. Tapi Allah ingin mendidik manusia agar supaya bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mempunyai sifat ridha, yakni menerima dalam bentuk qabul yang bagaimana Allah akan berikan, maka sifat ini adalah 3 perkara utama bagi daripada adab batin seseorang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah makna ridha ketika seseorang berdoa pada adab yang ketiga daripada adab-adab yang batin? Apa makna ridha? Dan apakah contoh seseorang itu ridha ketika berdoa menerima apa yang Allah berikan daripada hasil doanya? Kita akan dengarkan 2 contoh utama di dalam Al-Quranul Karim bagaimana seseorang itu menunjukkan doanya dan ridha dengan hasil yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.